Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Ipiachal simei pujai kathar aphan kur senem pu alam ki aputhak rong hang rong bong rong arak alongkar biri chopen kaching vai kaching saipon. Jai kathar MP kili kachepate dunji aphan nomination file dam ahut achor akur ing tipi ketok kedokok pu ajok non malom jai kathar aphan kur senem pu akoi pipon. Ham phangasong atum karbi richo pen bisar nangji pu karbi richo along lam hoi pidam pen arni pathiksi jangmi poni phai trok si arni kaching saiji aphan jai kathar aphan karbi richo ahin pen alu palilu. La soa teng pini jangmi poni phai trok si arni kaching sai kaching waiji aphan jai kathar abang apor kadore kedokok ajok pale dunun eretsi ari sanghwa tum aphan chetoi dun pen kachoningri alu karbi richo along pale damlo. Laso kachoningri alo along ke jongpon ke non ke wangji jangmi poni phai thongke arni si kaching bai chingsai ponji aphan si puthot arni pathik ponlo bangso kur senem alam hoi nangki pike kes elapen karbi rongasar amaya tumpen si lam hoi nangki pi pusi pherang kya thengno karbi ri chopen lam the ningje pon hamren pen berson ronghang karbiang long news pini nilitum ladak rong rak long itum karbi ri chokeng ri gebang bangke karbi ri chopen itu masar jai kathar phan isi ke do kapale do lapen halabang so ke do long pinia tarik phan tarik troxier ni dak rong rak long an nang pale nang ipo lang lipan ke phado ke do pen lasila so ke do long ke tok ateng bangela hen lo je ni to masar hala nomination ke file hut halabang so hut ni to masar hemasor long amen kathar lapen onjuli labang so men ke do aputha kalam si alang itu misi ke jong dam pen si asol ke do nang pali lapen la so ke do ili to masar ta lang et pen asai chelang lo ajar le puno nomination scrutiny ta alang li undun et lo non ke election commission pen alang li pan ke nut candidate po hisab si lang bom lo government tu lasila so teng pen sar ta me asai chelang et lo piniamat bang kalang li apor ave election of joinesi la so ciklo tarik ingko ra trok aprang an bangke government election commission pen guidelines model code of conduct ateng pen program a party ni tum permit ke hang pen labang so permit ni tum hanang piet lo la so teng ben si alang li dam long chot po la pen tum anda chini lo model code of conduct lontang te la ke kunane unauthorized program ke dami paman ke sungkrung lo athameda candidate expenses do di hala monitoring cell do hala tumta election commission tumta hala tum nang dun kriji lasi la high expenses pen ni tum kama thanang do posi pini bangke dak bang nang le ne derlo lasi sar ke do long pulo je nili phan chiklo i jon apor nang pinoi pusi hang lo la so teng pen nili tum sar aphan dak ke do nang pali pilo karbiri cho kengri si karbiri cho tum tame nang deng lo labang so ke do nang deng pen si nili pan tum phan chiklo i jon pukalisita labang so chiklo tarik thong ke bang bong an ke wangi phan bor inoi pusi ni tum phan pachilo sila so teng sil tum sar han pachini dampo la election polo te la ya ka sar pan son no hang bong hang le lo nili tum ta amu hetala solam asap uni tum thandun lo nili tum sar jai ka thar phan kai tala election polo MLA hotala puson si nang klang lo non MP hut bang ke la dak lead muchot son si nang klang la se ili tum sar jai ka thar han kupini kar juji dop lo tang te alang li phan ahem le dam right sa chok itum social media long pen ka do we pang dak aret nang polam ki thang ta we si KSA pulo George Timung bang alang li si paklang lo la solam masi alang li ke difusi do ver alang li ke do thai pen sar hem ke kilometer isi hini baksi do si alang li tame kachinia sondup long te dam pen alang li pan arju dam ning apolo social media long damar kar biang long rar pan paprung dut kalili kalang lang bang ke la bang ke itum ta chelang du nurem ili sar jai ka thar pandet de kaprek ta intellectual tum ta du la son texer ser do IAS tum do ACS tum do alang li tum ta la son bang itum claim nang ni la asi la bang ke ni tum non prang bang la son se det ni social media long arju dam de tin pen pang dak rat bang ke tum claim te det nang la ta do et lo la se la kar biang long itum yong si customary pen cheng lo kaprek asai kapang tangji kapak klarji phan yong si tum claimi bulo tang te la jai ka thar pan nep chot ke tum chok che ku singili tum pulo apen la son thak mina an dolang mene ala tum ta ka phula pen ili tum sar ke ka phula ta kali ahema sor ke la ke kar bipi ta kali vek lo la kapre ka khailo la ke senem ke kali vek lo la ke ka duk we oso ki bi ki thida chinier lo la si kal kapre ka tum do thulang kapre tum la son dolang hala tum phan kapak ke ngi pan tum bor i blo dang te alang li phan nep chot la election hu nep chot ke chok che
election phang da por du ping mati hala hosote tum claim me tum claim ang bedet lo si non bang ken tum ahok lo il tum sa ta kroiji direct from cap ke wangi pan bang ken tum bor ipon to pini jang ipo achiklo pini tarik toksi lo lasi kedam tagar ni pen itu non IMP lo itu non all party hills leader conference la so akin dia lo lasi alang di numusan ke file hut alang di chor TV putogrong so alam kia putaksi ini tum pini alam harupen alang di pan pharo sta alang li kupini asai ki ongo jo ini alang li manong delo lasi alang li koprek bang fu hansida li nang toilo dan mane ricu bande alam haru tung pan isi ka tuning ria lu nang pilo mane adet ani nang sohang anu nang pilo lasi bini singwai poro ni tum dak alam haru tung pen lasi alang li ta sai tu pika masih ni tum alang li pan ta pot pi pombo ke bangji pan lasi non ke bangji langsung cek dulu kami pun cek dulu dari tongkap ang bawang ke pijunang po sini tum anak pro pencing mai pondo lasi kado kabe kar benglorat apantai si kapacini ke lapulo lasi non ke bangji tongkap ang bawang ke langsung cek dulu pijunang po sini tum ini amai pen ceparai pondo lamhoi ko matematik lamhoi jedak rong saramai tum tu lapen kara tum tu lapen kiasi tum tadu bono tum masih latung tadu urusan ramai tum tadu masih lain tum pen lang tu lam hoi tu mesin itu pini hang polos dalang li asai kau pesi bang model masih ini tu mana proben tapi ni cingmai ponsi alang li fanta non tarik hongkep ang mohon ke pijudang fokus ini tu ini kan separai pon APHLC asong pen vote kerek dode sang sesi poisa ingtiarong along sitame ke ong dungara tumalong pen vote kerek paname kangni langhin constituency ke parlo poisa ingti APS atum bhom tiarni ajo me ini ponse bangso me kangni ponalong alhiaman pen kachitong don angtong indikator sarkiri rong phar robi sing rong hangla pen youth wing atum pen chetong don si me ini ponlo Megang ni ponalong angtong indikator pen kaning je pon ke non ke wangji ni phai ing kora trokarni mahu hepin pen APHLC je kathar aphan vote pinang popusi ning je pon lapen lapuson poisa ing tiarong APS atum ke ong dung pen nang kacheto dun ke ningarong lopusi lamthe chepak langpon lapen apithu pherangkia tumpen angtong indikator aphan karju ponahut kursenem pujai kathar aphan Karbok mate akoy kipi ke inun banghini atum kechok che ajok pusi jong pon lasi nilitum laso phuthak alam chingki chingwai dunji pusi APHLC lamjai sarpu angtong ingtik kathar pensidame pherang kya thenglu ningje pon phuloni pen aro ningti kathar Karbi Anglong News Mesti anu semet dak semet ke Karbi ara tum dak topik jadi dak poisa ing kirong kode punon daten jai pong punon di sing hontik dan dak ara tum ka situ daten kacera atau dang ke jadi kaitang ke to jadi pini le hota dak ke ara di sing rum o daten nang itu duntik nasi alang itum sa jaga thar phan bot ki ti phan se sik ding no mane bara toni ta ki dak hom lang hin homosti ado non itum long thom ti lang dam di ati la do anta kasi to hidung ko itu mahin pen ke amo beta long lo sinon dak pen bar pon itum pen ningri bang dak long ti ba ko tang ko la pen dak tang ta itum ko tan ti da dam ti dak la son ti itum ani wang ta ani siang bong long proxy nar kep la puson tempen kita pan itum bor ipon lo ajo megang pop ala ansi itum bor ilo tasi laso ka bor ilong ke ali ta theglong lo rata chetulo se ra chetulo prodang la ke haidang thegdok ko tasi Karbi Anglong rar phan ka tuni rigang tung ethelam jasemet ke itum election vote ko mara phan pinai ma pinang ne ma to mat haji ko tangte jasemet kang sai nai bangke itu makar Karbi Anglong kupilo bachi ba phang na itu makar Karbi Anglong ke lake inglong ara along ripinak dake hala hong pen ke bangke che ke be ke to anda dake dorap ruino longle philang na che thagrin rin no goreng aba sai sa kuri ta che thagrin rin no to phan le ke seng kali mati Karbi Anglong ke lake inglong ara phan jasemet ke panong bet lake ante la panong bet lopot BJP tum da ninje hainang ko Congress tum da ninje hainang ko ipot ni det ke laso inglong arat along ri
gua put thake pini APHL sia song atum ansi ning yechot lasi Karbi Anglong rar tum dake kamang hujia thai da abe pinno pini APHL sia song phanle rar tum hor pipe chopathe the pulotangte Karbi Anglong ke lake kidirpo ini tum claim theko rego puphane si pudam kali sita hal ake mang bang hai BJP long ke thek tum dota hai sita ake mang chok si mati nani mukut mohonto dhekel pukon Pawan Kumar phanda pi hai bom bang pho phanda council alo pilu chok non bang pho dordi pa ko bang ke pa phan na pi thudu nei puta putu lason hilo ba Karbi Anglong ka charai kom bokente lasi pini thek ore o polam kali sita APHL sia ke mang helo ake chok lo Karbi Anglong to ke laso ke mang long chitu dumde purutam de Karbi Anglong ke lake bir vek ye lake tok de ta chok lake Josi yang dengan karjulo sar kursenya masih saat nangin intensi pudin. Kursene malam nili non dak nan to ma theng no non nili lam ni je o tung telang athema nili tum penab jase me therang ke mai phaji la pe ning je ji sita non ama dan to ma hen pen arju de lo po jase me ke la ke Karbi Anglong ra tum kamang hu he de ji thanili non ete tham thaning tung kur senem pu ke hala kur pon dera fian sila ke senem pu unji mati akur arona tang pen sila phan ke la sona kur 10 kilo puani an sinang di senem pu pula munji kita kur ke ponang dengang hoi thang na kem le pinang ke di ketok si kelet so nang ke di masila ke senem pu ne lang ketok long bang let de lu putum pu mi ji di ketok long bang let de lu putum pu mi ji sita senem pu ne di la ke ini kur ke pon pu na lo ang theke kuma lo ke pon ke la ke klang ke lang mati lasi nona mat ke laan sini ni ye chotpo berang ke mai ne tum phaji la pen garda kalam rat phan phaji seta nona mat ar phanchoni ri bang ke la di thelam ben ke manghuri lage BJP tum ituma kama thana ate barji phanlo non ra thur paklo mati inglong arar along ri cherai kom nai pu thur paklo an ke tum kama tha bang te bar thidlo Dari ke drop tiar ni. o laso lu bang ke theglong lo la pen na hok lo laso bang ke nili tum hin da man pino tar bere chuta komasi ke chok che pu bang ke la ke alam ki klang ro ki ke la ke phanang kok ke mati phanang kok po la sila bang e tum hin da song hin da man pilo la pen ke hangar ni ni tum che tong dun une da ta hai ke ma non ke klem ke dam da si bot ni tum ke ke nei sai do lang rat pen chin ni sai do pik lang la ke ni tum hin pen tuning ri ji are cho keng ri ni tum hin pen tuning ri dam ji ni tum phan aponang pi ji phan la pen ni tum ning the re cho ta me ake hai ta me aponang pi ji pu ning the athema ni tum Guwahati High Court pule punon ha Lakhahini Amri constituency ke parlo Maupian Jeng Arong Amikar Jos Ingti Ahem Arnikang Sam Apor Malom Me Chopidet Bangso me ke chopon along kana hok pona son lake John Thom Chilong kachojor achilong anam lag isira suri thongke batangka kereng me chopon etlo lapen longle patta osumar documents lapen mon phoke asok sitami me chopon laplo pusi kisum ke phovek ahem tu na tumpen pachini pon lasikarbi anglong autonomous council sai ham Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSc diufing masalai alang litung aphanchoning ripon ke non nilitum ke do ke thakji adim anta avidetlu lasi un anpen nang ravek thapusi kisung ke phovek ahem to na tumpen choning report kerap ke phajer nang jiadim lake account number 74210102782887 amri pen hemari bongrung Karbi Anglong news Ye majok lewang sitame ni lihem ke ang to na hormuta me chuat lo la si tum CM sar Tuliram apanta nam sar manta chuneng rilo la pen local MDC diu ping maslai arang li panta ni li chuneng rilo athe ni li kido ke tha ka thai ta ke sunglo ting hormu hortar ting rang po hisap anta nang chupilap nang lo ni li kido ke tha ka thai ta ke sunglo la sini phanang rap nang jinsu asonte me parji pusi nang chuneng rilo Nijang Karbi Anglong chin thong MSc angkang alok non malom BJP asok bui kangrai loklo pusi chin thong mondolamai phusem son bongrong a hinpen thanpon Rongnogar polling station lapen Habang polling station lapen Sarasoti polling station palong thompen BJP asok puru Nipali don troksike prapho lapen khasi ahemton atom don plike prapho pangrom petpen BJP ahemton hum don pharo isira inko rapho Congress along kaching bidun bang solo mai kachaphem phupon chinthong mondol mai phusem son bongrung lapen onas sadap mondol GS atumsi chiphem phupon lo Aluhi district Congress pen
West Karbi Anglong District Congress Dunmai Phurup Sing Bongrung Lapen Secretary Alom Rong Piatumsi Deng Pondo Amri Pen Hemari Bongrung Report Karbi Anglong News